Hati-hati jeung hai sok tak jeung wali parwa hai Orang nak lawa sok phai vi pia ni bang ơi Lam sawo khuadra ai lo tu di paramata ai lo tu sana chung lam sawo un pati pati di paramata sambil kanira chung khabe ko lam sawo khuadra ke di paramata ke hansa ke Ini kaisa sikon te panda ni jorao phane tere pa kami wo जों di pramo thapati ni ngui kaisa panda songsama ni jaga wo BJP ya kare di pramo thapati wo 5 family 11 voter dini di pramo thawo bana rong phaikha borono belai kha hambaya phare chini sobano te bukra khainai bubagra kaham khe logero na hine borok phaimani bagai chini takok songno chini nokhungo phaimani bagai chini nokhungno te burag rona hine phaimani bagai borono belai kha hambaya phare ang CPN ni pagi CPN no ang kadang ma tong phajak mosis posodora bo borong mungsa pagri kang da ha ke ba ang ro phai pen ti promo thabo ini bung sadi party ni ani bumungkha bisojomatia ang BJP ni tani phaika humale jotona nokbai khana baike Dr. Manisa sai tongkha tak jara chini additional dokol khaisini rok belai sai tok tongkha ei botrong no belai ni saya ko chini bangai additional dokol khaine hana botrong no sa jagian bangai ang BJP ya kawai ro phaikha bosor BJP khaika bosor matlab जों जे CPN no जों हम khai hai da au cholo paltai hi apro sing ang khai ta apro